Швыхъвлапын бзита. Уахьчӏва хӏбзазара апны алитература амагӏны, абаза литература апны йара уыста йхаз дгӏарыквчважварныс, йгвыгӏнагараква хӏайхӏвырныс хӏстудия апны дгӏахӏрайгватӏ Къврымбай Абдуллахӏ. Абдуллахӏ, уара уынхара-бзазара джвыквуцӏищтарагьи угӏвитӏ, ауаса сквшкъомкӏ руацӏа унапӏы йгӏацӏцӏуаз ажурналист гӏвран. Йцӏыхъвахауа 18 сквшакӏ руацӏа акӏвпӏ сымгӏващузтын уара ахабаргӏвыраква, ахӏвахраква урыдынхалуа уаналага. Тӏакӏв кӏьасата тшазынауырхаша йгьуымбума алитература? Ауи шаъу убума, Жора. Узлачважвауа магӏны бызшвазлагьи бзита салачважвитӏ, хальатӏ дгӏасзыгӏвитӏ, бзита сзапхьитӏ хӏва угвыгъата, угвышхвата агӏвра уалагарагьи атахъым. Сара йсызбауа акӏвпӏ. Йшаъула акӏвзапӏ саргьи сзыркъваз. Схъару сгьгӏанамыргвышхуазтӏ. Садзхъачӏвапӏта хабаргӏвракӏ, датша нхара дукӏ згӏвыпӏ хӏва схъару сгьаквымгвыгъуазтӏ. Ауаса хӏыгӏвгӏвчва, ахӏбачва заджвымкӏва, йгӏвыджьымкӏва, хгӏвымкӏва щарданы йгӏасархӏвтӏ: журналист гӏвыраквала, ухъвыцщаквала йауаштӏ, датша нхара дукӏ уадкӏылырквын, закӏ угӏврыквын, рхӏван. Сдыргвышхуа, йгӏванымкӏва, йхынымкӏва, йпщынымкӏва сдыргвышхуан, абарауаса сгӏалагатӏ. Ажвагьи алами, кӏьасапӏ саналага. Йгьсыздырам йсзычпуш, ауаса амаль амазтын сашӏамсуата сынхуштӏ, йсзыгӏаныршауа гӏансыршуштӏ. Уахьчӏвала уара йгӏацӏцӏхьата йуыму книга заджвыкӏ акӏвпӏ «Алахь» адамыгъа. Ауи гӏазквчважвауа Али Мырзабакь щардагӏвы дгьырдырам, уа ушпаквчважвауи-щта? Али Мырзабакь йапш гӏвычӏвгӏвыс дгьхӏымамызтӏ, ужвыгӏазгьи дгьхӏымам схӏварквын Аллахӏ йдырпӏта сгьгъуащарым. Гӏвычӏвгӏвыс дуун ауи, акъраль апны йбергьльыз, агӏвымхъраква рпны йбергьльыз дгӏвычӏвгӏвысын. Ауи йыщта шсаквчважваз акӏвпӏ, йудырхуазтын, «Долина зеленчуков» хӏва арыпхьагӏв лыгажвкӏ альманахкӏ гӏацӏищтуан. Абарауа апш хӏуагӏахъаква рыгӏвычӏвгӏвысква, рыцӏа йбергьльыз агӏвычӏвгӏвысква рбзазащаква ргылхуан, йырчпазащаква ргылхуанта альманахта, журналта йара хӏобласть апны йтымцӏуата йгӏвуан. Тамам ухӏварызтын, хӏуагӏахъаква рыхъазла бзира щарда йхатӏ ауи алыгажв. Нхарала шваквакӏ стахъыта амузей сагатӏ. Ауат ашваква шахъсрышвтуаз Али Мырзабакь йхабар абари альманах апны саквшватӏ. Напакӏи бжакӏи, зарбла йаквта напакӏи бжакӏи хӏнамдзауата саквшван, сымаджьащахъвахатӏ. Ари апш гӏвычӏвгӏвыс уажвгӏандзара хӏуагӏа дшпарымдыруа? Дабаъаз, йхабар абаъаз, аджвгьи ацӏыхъва дшпатамгыл, схӏван. Суысгьи збатӏ, сгӏаджвылцӏхын, нарыгъта йскӏын ауи агӏвычӏвгӏвыс ацӏыхъва стагылтӏ. Ауи йыхъазла шваква сырзыпшгӏауата Москва гӏван сцатӏ, Ленинград гӏван сцатӏ, Тбилиси сцатӏ, Баку сцатӏ, Майкъвап, Ставрополь, араъа хӏа хӏпны спшгӏатӏ, йшваква йгӏасылхтӏ дшапхьаз, дшбзазаз, уыста йхаз, гӏвзачвата йымаз, ймагӏныз, агьиз, йхъвыцща, йбзазаща зымгӏва саквсыргылхын, пщысквша ацӏыхъва стагылан агӏвацаква ргӏаскӏкӏра. Уадыргӏвана акӏвпӏ агӏвра саналага. Сынхара йгӏахъшахъыцӏыз уара йубитӏ, уапхьахьазапӏ, Аллахӏ йдырпӏта. Йшгӏасыдахӏвыз гьсыздырам, апхьагӏв йакӏвзапӏ ауи хӏзырбергьльуаш, йаума йгьамаума. Ауи швъата йахъврышвтуз акъом рпны араса рыцӏа йджьаущушта йа датша лахӏваракӏ гӏауылазцӏауа швъата ауи апшта узынйайа, рыцӏа угвы йгӏатахайа? Ацӏабырг ухӏвушызтын, ауи агӏвычӏвгӏвыс йгӏайыквчважвауа, йбзазара йгӏаквчважвауа ашвъаква зымгӏва лахӏвара дукӏ гӏауыларымцӏауата йгьамуашызтӏ. Швабыжта дгӏвычӏвгӏвыс йащахъван. Ауаса зымгӏва рацкӏысгьи йджьасщаз агӏамтакӏла йаъаз аправительство йгӏацӏнащтыз объявление акӏвпӏ. Россия город дуква, вокзалква, агьиква зымгӏва рпны ауи кӏнырхӏатӏ. Абари акопия акӏвпӏ йгӏахъыхыз, ашвъа акӏвпӏ йджьасщадзаз. Йсуратгьи аныта ауаса йацӏагӏвун йсурат. Йа дбзата дхӏызгӏазгуа, йа Алимырза Бакь йпсхъа гӏагта йхӏзырбауа, саугъата хьапщ ахчата сом 5000 йхӏтуаштӏ. Уалахӏ, ацӏыжь ауи азаман агӏан хьапщта 5000 ймагӏнымлыквыз. Ауи йгӏанарбитӏ ауи агӏвычӏвгӏвыс дзабакӏуаз, дызпшӏагылаз, ргвы шнардзадзаз. Закӏгьи йгьанайгьдзушыз ауи агӏвычӏвгӏвыс дрымазара ахъазла. Ауи гӏазхъарыхъыцӏызгьи ауи акӏвпӏ, февраль революция апхъала апаштахӏ йкъару дгьанайгвыгъахуазарызтӏ, йымлыкв ахчата йымаз зымгӏва йыцӏагылкви йари йайчважван Персия, ужвы Иран, йдйыргатӏ. Ауи уахь абанк алацӏарагьи ахчарагьи хъагьи зхъвдаквырцӏаз Алимырза Бакь акӏвпӏ. Йара дфинансист дуун. Санкт-Петербург университет данапхьузгьи революционер кружокква дрылан Мырза Бакь. Ауахь Персия данцагьи, ауахьгьи аиран революционерква дырпщылахан, ауат драбадырын, дрыцынхун, йыцынхун. Октябрь революция ангӏаншагӏан Алимырза Бакь мадза-мадзара йкъарула аперс гӏвзачва гӏайырсабапын дгӏайцхърагӏан, ауи апаштахӏ йахча зымгӏва, йымлыкв зымгӏва ареволюция, совет власть шӏа ахьызла йыргылхтӏ. Абари ауи ахъаз акӏвын апш объявление згӏакӏыдырцӏаз. Йзыргвалаз ауи ахча ауагӏа йаларпшӏагалушын, абзара алархвгӏата ауагӏа йаларпшӏагалушын, революция дырчвушын, ауи акӏвын йыртахъыз. Йгьгӏардамыхӏвтӏ, рымцӏичӏватӏ. Абари швхӏаусагӏв ахъазла апш объявление кӏыдын. Алахь адамыгъа амщтахь уара рыцӏа джьгарта алитература тшадукӏылтӏ. Йащтагӏайуаз гӏвыра дута унапӏы йгӏацӏыз Джьахӏанам акъала гӏвыра акӏвпӏ. Ауаъагьи ауи амщтахь йгӏвыз датша ахӏвахраквакӏ рпынгьи уара атутанакътара апны бзазара атутанакъква ачвгьахагӏвчва рылахь тшырзынаурхатӏ. Ауи йашвхӏаусыгӏвахайа? Йапхъахауата йуасхӏвуш акӏвпӏ, Жора. Ауи ажанр сымгӏвайсуазтын ужвы йъагӏадзазгьи хӏлитература апны йгьаъамызтӏ. Заджвгьи тшгьазынаймырхатӏ ауи ажанр, агӏвгӏвчва дуквагьи, ашӏаквагьи, ужвы йъагӏадзазгьи. Йашвхӏаусыгӏвахаз ауи акӏвпӏ. Мцыра хӏлитература апны мцыра тшыткӏ гӏанхун, мцырарта тшыткӏ. Закӏыла йнамхъауазшва ауи акӏвын йшаъаз. Ауи йапхъахауа швхӏаусыгӏва, йгӏвбахауа швхӏаусыгӏва ахъазыкӏ апхьагӏв закӏыла дгӏахъсхъьалпӏ агьипӏ гьакӏвым ауи тшазыназырхаз. Уара йудыритӏ, атутанакъ йтачвауа агӏвычӏвгӏвыс йбзазара, йылахь айхӏара тшапсахитӏ агвымхара ахьыла. Ауаса йзалуагьи швхӏаусыгӏва уара бзита йудыритӏ, агӏвычӏвгӏвыс йзадзамкӏвагьи, закӏы гвымхаракӏ йымчпауатагьи хӏадагӏвачва данташвауа айхӏарапӏ йшызбазла, йшхъасцӏазла. Агӏвычӏвгӏвыс дгвыжвкӏуата гӏацӏцӏуаштӏ, зымгӏва дазгвыжвкӏитӏ, властгьи, ауагӏагьи, агӏвзачвагьи, амзигӏвчвагьи, йхъагьи дазгвыжвкӏитӏта, ауагӏа йрызхъаймцӏахуа, власть рызхъаймцӏахуа дцитӏ. Азхъацӏара гьызмахым агӏвычӏвгӏвыс мгӏвата дызтагылу бергьльыпӏ. Ужвыгьи хӏауагӏа Аллахӏ йбзирала йбзазуштӏ, сквш зкьла Аллахӏ йырбзазатӏ. Йалырныс ауыба сгӏвыра ауи амгӏва йтагылу агӏвычӏвгӏвыскӏ дархъвыцта, дазхъвыцта, ауи амгӏва дтамгылныс амальта йымула, ауаъа дштамшвуш, ауи агвымхара шимчпуш ацӏыхъва дтанаргылныс ауыпӏ схӏван йгӏвбахауа швхӏаусыгӏва рыцӏа йхъадата ауи акӏвпӏ йшсызынасырхаз. Алахь адамыгъа уара йаъаз агӏаншараква ашвъаква рыщатала йугӏвытӏ. Тутанакъква йгӏарыквчважвауа угӏвыраква йрыщатахаз ачӏвыйа? Алахь адамыгъа бергьльыпӏ йащатахаз, Джьахӏанам акъала гӏвыра йащатахаз ари акӏвпӏ. Ауи йгӏазхъшахъыцӏуа, йгӏахъысхыз агӏвычӏвгӏвыс цӏабыргдзата даъан. Ауи апш агӏвычӏвгӏвыс йнйапӏ хӏвагьи сгьымгвыгъузтӏ, йсымдырдзакӏва хӏадагӏвачва сйыднагалтӏ. Йагӏвчвакӏ агӏвычӏвгӏвыс данйыз акӏвма, момкӏва датша гвыргъьара мшыкӏ акӏвма йгьсыздырхуам, зджьара хӏалачӏвата дсдырдыртӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ рхӏван. Гвынгӏвырапӏ йцахьызгьи йыхьызгьи спсахтӏ. Ауи дгӏадзан. Ари агвара дбзазун, щарда дгьтамбзазахтӏ, накъьтара дангӏатыцӏх, ауи сйабадырын джьащахъвара щарда гӏасихӏватӏ. Мархӏан афырхъада, ахабаргӏвара афырхъада йхъвыцщала дгӏауахвырквын, шпауасхӏвара, дфилософпӏ. Йуысквала дгӏауахвырквын альтруистпӏ ухӏва йауаштӏ. Йаргьи пацифизм хӏалькӏ йылапӏ, пацифист хӏалькӏ йылапӏ. Альтруист зысхӏвауа ачӏвыйа? Дынчкӏвыныз уалагата адуней дыквцӏынцӏгьи амаль адза йымула ауагӏа дрыцхърагӏун, гӏвычӏвгӏвыскӏ йцхърагӏушын. Ауи дъайцхърагӏа ахъазла закӏы дгьазымпшыхуазтӏ. Файдакӏ гӏалсхпӏ хӏва дгьазымпшуазтӏ. Пацифист зысхӏвауагьи ауи акӏвпӏ, йхӏалла дгӏауахвырквын данхвыцыз йашӏарышвта айсра дугьи айсра хвыцгьи зынгьи бзи гьйымбатӏ. Амаль адза йымула айсраква тшрыкъвнайыргун. Дандуха, йара ауи йхӏаль йымпсахуата атутнакътара дантазгьи, дырщныс ацӏыхъва йантагылазгьи йара ауи йхӏаль йылан. Йъамудзахыз апны зытшйычхӏун. Ауаса турусыт туцата йакӏвым йурычпарныс ацӏыхъва утагылазтын уызчхъум апш агъа дйымазлатӏ. Ауи акӏвын дшаъаз ауи агӏвычӏвгӏвыс. Зымгӏвала дгӏауахвырквын йара джьащахъвапӏ, швабыжта йалачпапӏ ауи йтурысы Мархӏан. Йдыритӏ йчпауашам ауигьи. Ауаса хьанат дгӏакӏвзыршауа агӏвычӏвгӏвысква шизыъула, абзазара шизыъу дазаднацалитӏ, йтахъдзамкӏва, йтахъым, йгвы йтам, дызпшӏагылу ауыс йнархитӏ. Йдыритӏ йшамуаш, ацӏыхъва тшара шгвымхахуаш йара йыхъазла йдыритӏ, уадыргӏванагьи йчпитӏ. Йшцауала, ауи ахабаргӏвыра йащатахъызгьи йгӏаншадзаз. Йгӏаншадзаз, йбзазаз гӏвычӏвгӏвыс йакӏвпӏ. Уара йшпаубо, йара алитература апны йгӏаншадзазищти аугӏвы йгӏайхъвыцыз аладзара шпатахъу? Алитература апны агӏвгӏвчва ауи щарда тшазынадырхитӏ, урышвла йсхӏвапӏта, есть авторский домысел хӏва йаъапӏ. Ауи заджвгьи уайымрыхуата йгьаъам, уахвитпӏ уапш йучпанысгьи. Ауаса ауи домысел зысхӏвауа рыцӏа ймачӏдзара атахъыпӏ. Йгӏаншаз цӏабыргыра гвгӏаквчважвузтын, ауи домысел гьаъамкӏва йгьауашым. Алитература рыцӏа йарыпшдзитӏ, йара йызгӏвуа автор йалайрыпшдзитӏ, йалапищалитӏ агьи. Ацӏабыргищти ауагӏа хъвыцри йанапӏущылуа агӏан швабыжта усакъхара атахъыпӏ. Ахъвыцра уджвыквнагата ацӏабырг учвыдзныс закӏы гьазхӏвам. Зынзаджвыкӏгьи ухъы йтурышвра гьатахъым ацӏабырг. Ацӏабырг хъадата ауагӏа хъвыцра ауи йацхърагӏауата йацымгӏвайсра атахъыпӏ. Йарыпшдзауата, агӏвычӏвгӏвыс апхьагӏв дгӏахънакъьалауата агьиуата йаъазара атахъыпӏ. Данапхьауагьи ацӏабырг шаъу йхъы йымраштылуата ауыгьи. Ауи хъайцӏауата йаъазара атахъыпӏ. Агӏвба абарбагӏитӏ ауат. Ауи автор йгӏайхъвыцра аъамызтын йгьауаштӏ. Йаъазтын са сшазхъвыцуа акӏвпӏ, рыцӏа йайгъьхара атахъыпӏ, ауаса йатасхӏвахитӏта ацӏабырг рыцӏа йщардата, ауагӏа хъвыцра рыцӏа ймачӏта. Йара щардагӏвы йшырпхьадзауала, алитература абзазара ацӏабырг гӏанарбара атахъыта акӏвпӏ. Ауаса уахьчӏва абзазара ацӏабырг йанарыгӏапсаз ауагӏа рыуа щардагӏвы ргӏапсара хътазкъьу шрыла, ргвы зырбзиуаш закӏы йапхьарквын рыцӏа йгӏалырхитӏ. Уа ушпахъвыцуа, ауи алитература ахв рыдзпӏ, агӏвгӏвы лакӏвхӏвта дачпапӏ хӏва йгьымцарыма, ауи угьачвымшвума? Йаъапӏ апшра гӏваражвра. Ажва аламкӏва йаъапӏ. Ажва гьалам ужвы хӏбзазара апны йшатахъу апшта ухъахв узыхчахуата, йутахъу уауата убзазарныс швабыжта йхӏалъапӏ. Ащардагӏвдза йырзахъвдаквымцӏуаш уыспӏ ауи. Ауагӏа закӏыла йсырхъыччапӏ, ргвы пшыхьта срыспӏ, агьи закӏыла руыс хӏылъаква йырхъскъьапӏ хӏва уджвыквылта йаъам угӏаухъвыцуа, агьиуа уалагарквын, йаъапӏ ауи апшгьи ажва гьалам, ауаса хӏара хӏыжвлара, абаза уагӏахъа ракӏвпӏ зысхӏвауа, ауи нарахвпӏ хӏва сгьгвыгъум, йшдахъу апш нарахвпӏ хӏва сгьгвыгъум. Йауа ухӏварыквын, хӏуагӏахъа йанакӏвызлакӏгьи ацӏабырг бзи рбун. Йхӏылъазтынгьи, йбаргвызтынгьи ацӏабырг рыцӏа йгӏалырхуан. Ауаса хӏджвыквнагарквын ауагӏа датша лъаныкъвакӏла алитература дза йгӏакъвгӏагата датша лъаныкъвакӏла йакӏвым мгӏвакӏ йтагӏжьпӏ хӏва сшвитӏ. Йаъазаргьи атахъымзар спхьадзауала ауи. Абаза литература уахьчӏва йызтагылу азамани хӏапхъахьыла алахь шцуши уанрызхъвыцуа рыцӏа уызхъгвыргӏвауа ачӏвыйа? Гвыргӏвадзакӏ сымапӏ, Шора. Аллахӏ йбзирала хӏара йгӏвуашгьи дхӏымапӏ, ахӏбачвагьи, аквтанайквагьи, айцӏбачва йгӏахӏыцӏагылуагьи йыргӏвуашгьи рымапӏ, йгьизыгӏвитӏ, уара йубитӏ. Ауаса сызхъгвыргӏвауа удырума, уахъгьи тшынгьи. Уапшы йцӏыхъвахауа асквшква руацӏала йгӏацӏцӏыз хӏыгӏвгӏвчва ркнигаква. Ахӏбарала сгӏалагапӏта Тайзыхв Бемырза, Чыквту Микаэль, Лагӏвыч Джьамальадин, Мыхц Кьарим, Дагвжвай Мухӏадин ркнигаква йшгӏацӏцӏыз апшта ауагӏа йрыламылуата йщтӏапӏ. Йыззыргӏвыз ауагӏа йгьырнапӏыцӏалуам, йгьзапхьум. Райша йсхӏвапӏта, агӏвычӏвгӏвыс агӏвгьи йпхдзы ахв ймачӏ йщардазтынгьи закӏыта йауыхра атахъыпӏ. Йгӏвыз зымгӏва сквшпхьадзарала зыднхалаз акнига йджвыквигата йрылайшауа ауыгьи гьауам. Йгьырзытихуам. Апхъа книготворка нарахвынта йыртиуан, ужвы апшгьи гьаъахым. Йугӏвытӏ, йгӏацӏущтра ахъазлагьи ахча рутра атахъыпӏ, уадыргӏвана йшутахъу апш ауагӏа йрылагах, йшутахъу йтих. Ауагӏа йрымбауата йщтӏапӏ, урыс йахъгвыргӏвитӏ. Апхъала йнайырквын, ауаса йшнайуа йнайырквын апхъахьыла хӏуысква рыцӏагьи йугвамхахуаштӏ. Зъара йнапӏалагӏвырата йхӏазырта йыргӏашӏыспхьадзакваз ахьанат агӏвгӏвчвагьи хӏазырта, зарблагьи йаквцӏахьата, йапхьахьата, йлапшхьата напӏалагӏвырата йщтӏу, йгьзгӏацӏцӏуам. Хӏыгӏвгӏвчва ркъару хъазыкӏ йыдзпӏ хӏва сшвитӏ. Хӏуагӏа рыцӏа йхъадахугьи литературада аъа, ршӏыйара литературада йгӏанхапӏ хӏва сшвитӏ. Швабыжта йшварагӏварапӏ ауи. Узхъгвыргӏвадзуш уыспӏ ауи. Ара ажва гьалам, хӏаракьатчпагӏвчвагьи йыркъычӏтӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи зуагӏа рылахь йазхъвыцуа, запхъала мечка йпшуа, амаль амазтын абарат агӏвгӏвчва зымгӏвагьи гьсхӏвум, ауаса бзиракӏ ззыгӏаныршауа, литература дза ззычпауа, ззыгӏвуа хӏуысагӏвчва, хӏыгӏвгӏвчва йгӏарцхърагӏара атахъызшва йызбитӏ. Рыхьызква хӏтурых йалалуашын, ауагӏа йгьырхъмаштылуашызтӏ бзирата йырхауа. Хӏлитература алахь тӏакӏв рыцӏа йлашарахара ахӏатырла уара ухъатала йузычпапӏ хӏва йубауайа? Сара йуасхӏватӏ апш, гӏвдутагьи тшгьсымпхьадзузтӏ, ужвыгьи тшгьсыпхьадзум. Ага ауаса йаъазтынгьи скъару ъадзата, йъадза сылшауа, акъальам ъадза сзакӏуа сыгӏвуаштӏ сара схъатала. Ачӏваквагьи срыцхърагӏуштӏ. Йыздыруала, сызщцазла, йсылшауала срыцхърагӏуштӏ. Алитература зджьара йгӏашӏаста йыквымгылра ахъазла, апхъахьыла, апхъала чӏвырхъа бзи ачпара ахъазла. Аллахӏ дузыразхатӏ, Абдуллахӏ, уыста йухаз ахъазгьи уахьчӏва гӏайта угвгӏанаграква, угвы йту, уршӏыйара уъагӏаквчважваз ахъазгьи. Аллахӏ къару гӏауиттӏ умурадква зланауырдзуш, угӏвыраква злагӏацӏущтуаш. Аллахӏ згӏвадара ауиттӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ. Йгӏахӏпшкваз йгӏаргваласыршвахпӏ уахьчӏва хӏстудия апны дхӏысасын агӏвгӏвы, ажурналист Къврымбай Абдулахӏ. Швыцхъбзихатӏ.